bareng lokal Mom Gang di Salop Squad. Hai geng, jadi sekarang kita mau ngapain? Mau bikin jus. Jus untuk anak apalagi batuk pilek. Iya, jadi ini ramuan natural. Kalau misalnya anak batuk pilek ini ampuh banget. Ya udah, kita langsung bikin aja. Let's go, let's start. Gengs, ini ada papaya, ada Jeruk nipis. ini. Ya. Terserah deh kita mau pakai jeruk yang mana. Sekarang kita potong-potong dulu ya. Ya, Kalau kamu, aku mau ini meresin jeruk. oh iya, pertama porsiin semua barang pasti yang dulu, di steril dulu, ya kan semuanya. Betul. Buah-buahnya Kita pun udah cuci aja, tangan, kan? Yes. Buah-buahnya pun juga pasti udah dicuci dulu. Ya. Penting banget harus steril semuanya. Alat-alatnya juga. Jadi kita campur aja deh. Kita ada papaya, ada jeruk biasa, sama jeruk nipis juga. Miss Lopez. Hi, I'm Tune, the man on the moon. I live on the beach, get the sand out your shoes. And all of that changed since I met you. So we can leave that old shit. Nah, jeruknya udah selesai diperes, gengs. Jadi langsung kita campur dalam blender. Mau ditambah lagi payanya atau gimana? Dikit ya. Kita ajain pelan-pelan. Oke, gengs. Airnya cukup Iya. nggak nih? Mungkin pakai air dikit ya? Tambahin dikit. ya. Ya. Biar nggak terlalu asam. Jadi tadi jeruknya tuh nggak usah terlalu banyak gitu. Jadi yang penting biar ada, biar nggak terlalu asem. Iya, Min, dulu perasaan gue aja terlalu malu kok. Sedih banget ya? Tapi kan sebenarnya ada mertua aku. Iya. Iya, aku kenal sama mertua aku, juga sama adik ipar juga. Cuma kebetulan kita ngomongnya ramai kalau malam. Oh, kita kayak keluarga Fabri. Di sini kalau siang itu banyak yang beraktivitas. Mertua aku pada jalan-jalan, adik ipar aku juga pergi. Nah, biasanya kumpul di sini tuh kalau udah makan malam ke atas tuh baru rame. Gitu. Kalau lagi siang-siang ini orang lagi pada meeting, Ada kerja, ada apa gitu. Iya. Oh, berarti di sini Yasmin tinggalnya sama mertua. Terus suka dukanya gimana tuh, Min? Kalau misalnya tinggal serumah. Sukanya ya karena tinggal sama mertua rame, udah pasti seru, nggak sendirian, udah Ada yang jagain Sarah. Sarah, maminya mau ngapain, terus nggak pusing mikirin rumah karena bukan rumah sendiri kan. Terus kayak makanan juga pokoknya udah disiapin lah gitu, pokoknya udah tinggal terima beres. Ya paling dukanya ya mungkin kadang pengen privacy ya nggak bisa privacy banget gitu. Sebenarnya bisa, kita nggak, terus mertua aku juga baik banget, nggak pernah ganggu kamar atau apa. Cuman kan kadang-kadang mungkin pengen Lebih ada private-nya aja kalau lagi. teman mau datang kan agak mungkin lebih sungkan Oh, gitu pasti. Cuma iya, itu aja iya, sih. iya. Selebihnya sih menikmati. Nah, lebih baik sebelum kasih ke Bibis kita cobain dulu, takut Ternyata keaseman. rasanya Seger loh, seger. Orange soalnya seger banget. Yaudah, kita kasih nih ke baby. Yes. Kita di mereka dulu kali ya. Iya. Yaudah. Abis itu mau itu ya, katanya ada tempat bakso deket sini. Yang enak. Oh iya. Jadi kalau bisa pada makan dulu, bisa Habis tidur, Tidur habis dulu. minum jus kita Makan dulu ya, ngebakso. Oke deh. Oke. Ini kan abis main dan segala macem, ya udahlah, maksudnya kita nggak ganggu, kita cuma ngasih aja jusnya ke para suster. Nanti kalau udah bangun dikasih ya, gitu kan, gitu. Apalagi terutama Sarah kan yang lagi sakit. Ya udah, akhirnya kita pikir pas banget nih mereka kan lagi tidur. Ya udah kita pergi aja dulu yuk ngebaso, gitu kan. Tadi kan Yasmin minta mau makan kan, cuman Yasmin bilang ya udah deh, pas banget nih nggak usah bawa makan juga. Maksudnya ada tempat bakso yang deket sini yang enak.